Tata e mrak ponosan, suzu ne krije. Mama Ramiza, te u srce grije. Dva sokola mlada, tvoja snaga prava, Zlatan i Rejan, braća su ti lava. Ajlin, Ajlin, mjesečev si sjaj, u našem si domu pronašla svoj raj. Ajlin, Ajlin, zvijezdo najmilija, nek ti cijeli život ko tvoje ime sija. Uzi tute isi ma sa, isi ma zlatna čhave tuja, adalestar poviše, so te mangav sa odviše, keta davaj mo barvalipe, mi šukar romni, me šuže čhave mangava tumen najviše. E pa so te vakerav, taro mo životo, odlično, odlično. Mi šuži romni, e me šuže čhave kerena le prekrasno. Kara lengo na vlog. Adi ka džari. Te amen di piso. Idemo za čerakala. I to je to, ačhilen ko video. Neko frizori, se halo. Peace out. Jalan te lajlina. Kumalila bibi. Ajde, urala tamo džatara. Ajli. Ajli. Bubu. Kaj džera, mize? Džati garajli na da haldi so. Abi lela mi plata. So? Biserdžum la ki torba. Ja, ja, ja. Ajde, mali. Pirami te palen avtobuse. Naim si kira da mi na havorena. Ja. Sela pen pas. Ana gati da sela avtobusi, te dža te lek haje. Te dža ko restoran. Tero malen da tera bus. E Ajlin kafe. Amari šutro. Eto. Ajlin tera kafe budi. Bravo, Sea. Amca. Ajde. Bubu. Kakjača. Ajde. Tero mane čum, doktor Bozi. Tamo dare ne. Ja te laj čhaven ki han stola. Ha? Pa manita. Ačhoven ko video. Rea. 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 Shout out. Aj, kađa ko fiks, ha? Ko fiks. Bravo, Rea. Majka lutar gasa, Rejan. Ana be, ana, dema na kare. Rejan, ava. Be, nuna. Mama. Beš te nidjam ček meni, kana. Te haće maru, da ćere Zlatane, Melinda, i to je to. Sara slamo papa. Čočo baš da mama. Da ćere Melinda, kana. daro dova. A so ćerena? E Melinda. Kaj e Melinda? Sa ćera, Arjan? E Melinda. So dikhe, Arjan? Ćerava live. Ma dža live, ma dža live, bre. Aj pratinen sare, Arjan, ko TikTok. Sar be džala live? Rejan, Rejan, podenda o et, du måste en stor. En. I slutet, valjani te ćeren baro. Six, seven, brudar leker som lever. Det är inte de stora förändringarna. Aslında kırdan da mı ya? Sose. Kina. To da se si sa, zaten pana to čila. Šukar alo, kaj? E, Linda, dik uvek na mora te snimini pe bali. Rejan, kaj dža akana? Zlatan. Dža, da, hajde. Ajde, Zlatan, volini. Ajde, Miška, dža. Ne, ne, Sakri. Janko. Janko, kova? Mače live, da. Janko. E, Rejan. Mesto čajna alam ki picerija. Nane ništa. Sokak kulup sman, dole parencar. Ma nane pare, nane ništa. Ajde. Ništa nane. Pa khandena, dali si? Sati već, kvati 3. To je to. Tano kakja picerija, sana gos picerija. Rejan. Ma bi ćera dža. E Melinda. Čekaj, sad valim ko iftar, a? Aj, nikas. Jane? Kam te phenja. Okej. I mora. Ajde, ajde pizza. Kad si delo te to pomes? So se na? Ajde sa velo. Me deni šiklin, Rijan. Autobusi, autobusi. O šoferi našalo sa. Nervozini pe, napisini le so broj sa autobus. Pa so te ćera, Zlatan? Akala mangle te hulen, no khađalin. Ska dom hop hop. Pe ne jara be. Pa što ti to labo? Na. O šoferi dilinđela sa. A. Dilinđela be. Našalo le so broj. Melinda ja tani. Korea. Korea. Sa dilinđine. So. Nästa barnvagnen. Nej. Šaj 52 ked 11. Det är 11, vi tar 52. 40 minuter? Vi har tagit det. Oho. Dele pa maj, amen ka stari to mina ma. Džidža. Džidža, džava, asta džava to mina. Ko avtobusi sa čhavore. Dale tu dikhio do, are? Pera džamen džemo kako. Ni amen na džana kaj džaja, ne. Vozina amen uglavnom. Kaj li kaj? Muso družinđa, e. Ki destinacija. Reslam ki tjera ko džer. 50 minuća avtobusea. Odova nema nigde. Ando 10 minuti, ja? 50 minuti. Ma pravi pušta. Arli! Oma. Ka phenes samo jek. E mima hem to. Šukar, šukar. So šukar. Sa. Rama, tu pustinea li? Pustinea. Bravo. Pana 1 sahati. Ake babi tamare. Dogod 6 Tage so. Sechs. Džala redoja, oj, džala redoja, prvo džiriko po kako. Male rodaja, borja samo i lese, vaćere. Ajde, na te sunela si čebi. Na, vaćer, ništa kana, čho postini, grgo. A, postinea. Postinea. Inšallah, Allah te kabuli. Sarinenđe. Kio bebe. Samo jala pazina, bravo. Alex Čačino, ma te dikhele. Ko? Alex Čačino. Na, Alex Čino. Ko do Alex Čino, be? Bravo, Milena. Bravo, panari iftari ka ćeren. Bravo, Dragano. A, će samo je, će vas te maro. Kaj će? Ama. Ama. Bravo, Samuel. So ćeri, a će Samuel? Horme, brat. Bravo. Aj, koliko te sikave? Tu ćeri, ja? Tu na ćeri, ja? Tu ćeri, ja, tu? Joj, te vlaka mutari pe. As ti kaj, Samuel, e? Postinea, Samuel, a? Ja. Bravo. Me na postinava. So se? Me postinava ladan sena. Bravo. Inšallah, postinava celo masek. Bravo, Samuel. Em je karo mi ja te telene. Pa, inšallah. Ko kanal tu ka tharo požiro daj te na be sa thar ka šaro. Šukar. Ta ženine tu panari šuna. Na džana, šaj pa, ha. Šaj pana jek berš, šaj pana duj, na džana. A, ke ka završine ti škola, pega. Ka aven ma vorda sa. E, si tu već vorda, e pa. Pa, i tri anda samo džana. Tu 3 milje nek džal 300. Bravo, Samuel. So ćerđa ti mama? Sarma. Sarma. Korme brat. Posebno da ris. Ha. Mas ne, mas se rikta. So mangea tu? Dik tu. Ne? Ja, kaj arakhljan ma? Ko TikTok dali kaj? Ko slike mi da si. Slike, aha. Ja me ko Erđan. A, ko Erđan ke bi ja me. Bravo, Samuel. Isi tu duj džuvli dali na? Šaj te pisine te džuvla, a? Šaj. Pa šaj. Ajde, ajde, pa gen. Ava, ava, Samuel, ajde. Samuel, ćeren dova kana. Ava, Samuel, pa ja ću te ćeren dova, ajde. Ajde, mame. Ajde, Samuel, ava. Ajde, Samuel. Ačha. Ja te Dragano dija dova. Ajde, mame. Sigate be, Dragano. Ajde tu isto, Samuela, ajde pake. Ja, emisiona te ki kesa. Samuel, kaj te više kata? Ej, baby, čuvela, la kubuta, a! Bravo, Samuel. Ajde, mame, te kates. Nej, nej, nej. Sa, kozom o sati? Bravo, Samuel. Ajde. Ha lukumi, mora te ha lukumija. No. Mora. Kozom alo čhavo, e, Devla. Samuel. Dikh o Rejan, ala, sare. E, pa, dikh kozom alo Samuel. Kade ma jek? Jo, debi te pijače. Ajde, zajbinama, ha. Dolen pica han, dolen. Dikh kava, ajde, ha, zajbinama samo. Kada forma i kide, ne? Ali, Manila baby. Manila baby. Ali te bešav sari. Ama o avtobusi vrtinđa mari godi. I džanđum da ka desini pe. A? Kuri, isi profit. Na, džanđum. Ja se Melindace. Isma. Ka ćera vlog ko TikTok. Na, ne. Isma pete. Bravo, Melinda. Šukar lelune se čarape, neve patike. Na mangela ti škola te lel o čisme. Samuel. Ne, ne, za TikTok. So dikhea re? Da. Ajde. Dosta. Ajde. Ju. Ju. Bravo. Bravo, Samuel. Ati džam te čere. Ajde, Gerga. Joj, deva. Ajde be. Ajde, ka džam te, ajde. Pa ja burada. Čiča ćera avtobusi. Melinda, gotovo šutro. Tače šutro. Ali no problem. Ače. Zamena. Panare. E kuri. Samo me avtobus. Pena maro, da, činđam me avtobus. Ajde, so ćera. Pijela, cisle. Šoferi. Tarama Šoferović. Aj, manjakate. Se šukar avtobuseja, e. Baro šukaripe te mukle čačunepe, phire ače ko tano sar gazda. Ađahar li, Ramiz? Voline li avtobuse? Tani me phena but šukar. Bešija sar gazda neko te vozini. Ki Srbija le puno. Amen beša, on nek vozinen sar budale. Beša, džuživina. Ore so vela. O čhave umorna tane. Ramiz. Ajmo, kova so vela? Rejan, ušti, Rejan. O sati 7:30. Nästa, Centrum. Te iftarija. Maro, evo, dosta vreme. Amendar o lafija šukar so šungjona, šukar so živinaja, adava phenena, adava so phenena nova vena. Amen čače jekhe but mangaja amen, uvek ko sa duj džene pomožinaja amen, agjaar ko sa uspejinaja. Srekno familija, amaro brako perdo mangipe. Isi amen sloga jekhipe, amare čhave o barvalipe. Srekno familija, oja, amaro brako perdo mangipe. Isi amen sloga jekhipe. I kili me čajakiri, me šuže gyljatmanakiri, o anav pe babakoro, me dajakoro. Oj te ovel sasti vesti, o Devel neka kerela bahtali, amen daj ka ovel arakli, amari šuži. Lepota lakiri, sar pe mamakiri, i duša oj tani pe tatoskiri. Dijamanti amaro, o bebe o gulo, o barvalipe amaro. Lepota lakiri, sar pe mamakiri, i duša oj tani e tatoskiri. Dijamanti amaro, o bebe o gulo, o barvalipe amaro. Posebno amenge ka ove, hem te ovel amenda 100 čhave, amaro. Ena te čhinen karte na džanava. Pišin ko komentarija. Pišin, vičinen ko Emruši ko Falšopi. Ele pišin ko komentarija. Ja. Ko YouTube. Oven saste so dikhlen me romale, peace off. Buf.